Parlamentu Nasionál husu governu haree didi'ak lei ne'ebé implementa ba veteranu sira, hodi bele hetan direitu hanesan, nune'e labele kria injustisa ba sira. Kestaun ne'e hato'o husi vise bankada Fretilin, deputada Josefa Alvares katak lei iha ona, maibé implementasaun mak la tuir lei, tanba ne'e iha favoritizmu ba ema ne'ebé simu dokumentus atu aprova, ne'e mak númeru partisipasaun luta no mós aumenta, hodi simu osan, no ema ne'ebé merese atu simu, maibé la simu, no ida ne'ebé la merese simu, bele simu, dehan nia ba STL iha Parlamentu Nasionál Dili, Tersa ne'e. Ne'e iha tiha ona. Lei ne'e iha tiha ona. Implementasaun mak la tuir, implementasaun la tuir lei, tanba iha favoritizmu barak liu iha ema ne'ebé ke hanesan kaer ba iha simu be dokumentus ne'ebé ke atu bele aprova. Entaun, iha ne'e kedas mosu aumenta de númeru de partisipasaun de luta, aumenta, sira-nia tempu la to'o mós sira hatama tiha ona sira-nia naran i simu tiha ona 8-14. Ne'e kan buat ida ke la justu, la iha justisa kuandu ida hanesan ne'e. Sedangkan ema ne'ebé ke merese simu 8-14, la simu fali. Sira-nia ne'e 3 anos de'it, 6 anos de'it. Entaun iha ne'e ita halo injustisa boot ida. Entaun sira kuantu a sira-nia partisipasaun na luta. Guilhermina Franco, STL News.